Felis djasabra! Mi ta spera ku tur e ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta bai kompartí di tur kos un tiki ku boso. Keda pendiente pasobra mas gratu lo mi bai saka e persona òf e personanan ku lo bai mak kans riba e special Vaderdag edition. Pero promé mi hasi esei dame un tiki di boso tempu. So mi ta kere por bai kompartí ku bosnan mi pensamentu i mi perspektivnan riba kos. Anto esaki ta bai over di riba e video ku mi a kompartí ku bosnan siman pasá. Ta bai over di e damita aki ku mi a bisa bosnan a pone e video riba social media pa duna kompartí ku otro hende muhé pa nan tene nan standard high pasobra vanzelf ta kom goed. Anto den e video aki mi a bisa bosnan ku na mi opinion hopi hende a mira e mucha sintá sin make-up anto nan ke men wak ken ta duna e message. Anto mi a disidí ora ku laga mi bai wak ta kiko ta e rei di bèrdat dikon hopi hende a pone ku e kos aki a bai viral i a resultá ku hopi hende tantu hende hòmber komo hende muhé a haña ku e mucha aki su standard ta muchu haltu. Anto e nan trobe mi ta bisa bos ta ami no por knoop e kosnan na elkar. A pesey mi ke pa un hende ku tambe ta mira e kos asina pa nan splika mi pasobra mi ta bisa bos trobe ku nan no ta make no sense pa mi. So uno ta mi ta duna boso dos reden dikon pa mi koki no ta make no sense. So uno ta mi a bisa boso den mi video di bia pasa ta ku si bo ta disidí ku bo ta pone un standard pa ami ku ta un desishon bo a tuma un desishon ku e kos aki ta bo standard. Wonde Des e kos aki pa ami no tin nada nada te make ku bo aparensia. Oh, di no ta make no sense. Ok, anto e di dos reden ku pa mi ku no ta make no sense ta ku e mucha a sinta konta kon e ta bayendo di dos date ku un abogado. Ku ta best goed pará, ku tin mai tres kuater outo ku el a logra ta paga tur kos p'e. Dus unda ta make sense ku ta papia kuenti expectation ta hopi haltu? E kune e kune no serieus un hende ku splika mi kosnan esei e kune serieus un hende tin ku splika mi kiko aparensia tin ta make. Ku bo standard. Ya, manera mi a bisa bo stan, ami ta preocupa pa e generacionnan ku ta biniendo aki pasobra tin hopi kos pa ami ta bayendo verkeerd, hopi kos. Pasobra ta tin un otro video tambe ku mi a comparti ku bo stan tambe riba e mesun topico aki ku ta bai over di e dama ki damita aki. So e damita aki tambe a bini bin pretendé e mesun kos. Tambe a bin pretendé ku e ta laga su pòtmoni ku e ta kas, pasobra te kai tin ku paga pa tur kos, e ta pastel su konan, e kosnan tin ku keda bin te ora ku e disidí ku awor ta kla. Niun hende no a papia kuenti expectation ta hopi haltu. Niun hende! Pero esaki ku ta dis a bisa e no ni papia kuenti laga potmoni na ka anto awor su expectation ta haltu. Serieus. Ami ta bisa bosnan, ta kiko si ta preocupa mi? Ami bisa bosnan ki ta preocupa mi. Loke ta preocupa mi ta ku e generacinan ku ta biniendo awor aki ta verstoord tur e natuurlijke proces. Esei ta e kos ku ta preocupa mi. So ami no tin problema ku niun hende ku ta tuma nan desishon pa tuma standard. Mi a bisa boso antes di bia pasá i mi ta keda bisa, so ta asina ta. So pa ami kosnan tin ku make sense. Anto mi ta bisa boso dikon e konan ku ta bezig awor aki no ta make no sense pa mi. Pasobra e kos ta ku den e den e realitet aki ta e ta esaki ta e mucha ki su bunitesa ok den e mucha ki su kren tabatin gainan ku nan lo a mira su bunitesa bira el a mal namora i ta keda Konkistá pa nan por forma un bida, forma famia ku e mucha aki. Pero loke ta pasa ta ku awor esaki ta birando e realidat. Anto den e realidat aki e gainan aya no tin niun kans. Pasobra den e realidat aki wanneer bo sa mi a tende mucha ki su historia. Ta kai ku sèn pa paga pa tur kosnan ke wak. Dios e gainan aya no ta mak niun kans. Anto e nam ta bisa bo stan a verstoord tur e natuurlijke proces. Kua manera bo stan paha mi no ta make no sense. Anto dikon e no ta make no sense? Pasobra mi ta bai kue bevoorbeeld, nos kue Hulanda bevoorbeeld, na Hulanda bo por parti hendenan den tres grupo, bo ta haña lage inkomen, bo ta haña middel inkomen i bo ta haña hoge inkomen. Na Hulanda aki lage inkomen ta di nul te ku 34.000. Eseinan ta e ku ta kai den lage inkomen aki na Hulanda. Anto esei ta ongeveer 16%. Ok. Despues bo ta haña di 34.000 te ku 52.000 bo ta haña ta e middeninkomen. Anto esaki ta e grupo di mas grandi ku tin. So ta make sense pasobra ta aki ta e grupo ku mi a bisa bo stan ta fasilita pa mundu por drai. Esakinan ta 78%. Esakinan bo ta haña manera bo bisa bo stan tur e trabounan ku ta normal trabounan sekretaria, monteur. Buschauffeur, etcetera, etcetera. 78%. Ok. Despues di 52 mil bay ariba, bo ta bay haña e hoge inkomen. Esakinan ta solamente 9%. Tabes mi ta bisa bo sta, mi ta keda bisa, un hende tin ku bisa mi kon bo ta hasi kue. Tur e damanan di e middeninkomen aki ku esnan di laginkomen pa nan tur ta haña e gainan di e 9%nan aki. Serieus. Anto di mes ora bo bai a bisa bo stan bai kita tur kos bo tin ku kita afó bo no ta sobra ni por ta ni 3%. So ora bon e 9% ei ta tantu hende hòmber komo hende muhé. De si nos dis bai hasi un rekensommetje di mes no bai bati na mitar nos ban vanuit ku tin tambe tantu hende hòmber ku tin tantu hende muhé ta kaba ta bira 4.5%. Anto ainda bo tin bai kita tur e otro konan tambe ta afó ku hende hòmbernan ku no ke tin niks met hende muhé ta make, so por ta nan ta namorá di e mesun sekso etsetera etsetera. Manera bo bisa bo stan bo ta bo ta hou a ni dos tres por shento over. Mi point ta. Kon ta hasi ku tur e damitanan di e lage inkomen ku e middelinkomen ku ta mas di 78% ei pa bai haña e kainan ku no ta ni dos 3% ei. A veces mi ta bisa bosnan e gainan ei tin keuze. Gai ku keuze no ta pensa ku e di bai forma famia pa bai kasa e kosnan ei no ta make no sense. Ta p'esei bo ta keda mira ku e damitanan e generashonnan awoki ta keda tur ta keda haña yugo e mesun gainan e mesun gainan di e tres por ei ta nan mes ta keda haña yugo tur e mesun damanan ei. P'esei mi a bisa bo sa e kosnan no ta make no sense. Pasobra e gainan aya no ta mak geen kans. Esaki ta gogo di bisa bo loke mi ta kere ta pasa ta p'esei mi ta preocupa. Ami ta bisa bo mi ta voorspel ku aki dos tres generasi tur hende muhé tur dama ta bai tin e mesun aparensia. Tur ta bai hasi e mesun ku nan, laga hasi e mesun ku nan, ku uiteindelijk tur ta mesun aparensia. Kua pa ami no ta make no sense pasobra nos tur sa ku nos tur hende no ta meko, tur hende tin nan smaak, tur hende tin nan voorkeurnan. Homende dus un kon awor ta bini ku tur hende tin e mesun aparensia ta bo sinti bisa bosnan e kosnan no ta make no sense ta verstoor de hele natuurlijke proces serieus mi ta bisa bosnan apesar mi a bisa mester bai kuminsá primi riba reset boton bek. Esei bai bek. A bisa bo bai bek. Esei bai bek na realiteit. Ai ai oh. Ma ya. Puf! Manera mi a bisa esaki ta mi pensamentu i perspektiva riba esaki. Mi ta bor a bisa atrobe no ta mi intenshon pa ofende niun hende. Ta dis mi ke pone lus riba e kosnan. Si tòg mi a ofendé un hende, mi a bisa bosnan di antemano, mi ta bisa bosnan no ta mi inteshon. Pero ami ta dis pone lus pa asina ei pone pa bai verwerk, anto kaba despues disidí kita hasi ku e informashon. Mi ta kere bai pa e di dos parti kaminda ku mi a bisa bosnan ta duna bosnan e oportunidat pa a mak kans riba e shen florin. Anto de mi tin ku bisa si ku mas e kos un poko straño pasobra hopi tiki hende a bolbe manda kontesta pa mi, mi a haña kontesta solamente di tres hende ku a bisa mi ku nan ta kere ta safe ocho, des un bek mi ta bebe safe ocho pa nos bay wak en berdad ke ta den safe ocho, pero mi a keda straño pasobra ainda mi ta bisa ku si a haña ku e kos ta ta moeilijk por a gewoon gok, por a gewoon gok, pasobra solamente mi a bisa ku en plas di laga e kos pa ta geluk so, mi a bisa mi ta yuda esnan ku a krak e kode di mes lo a kies gelijk e goeie safe, pero ainda ku si bo no ta por a krak e kode bo ta por a gewoon gok. I blijkbaar tòg niun hende no a gòk riba esaki. Dus ya, helaas ta tres hende so a manda kontesta pa mi. Dus ta esei nos ta bai wak awor ki keda den seis ocho. Dus mi ta bai hinka kode dos sinku pa nos bai habri kode seis ocho pa nos bai wak ku e den di shen florin. I si ta asina. Tres hende persona ta mak kans riba e bedrag. Dus nos ban wak e ta den safe ocho. No! E no ta. ta den safe 8. Ah, pero mi sa ke a sosodé, mi sa ke a sosodé. Pasobra um, a bai pa e obvious antwoord. Anto, um, esaki ta ku ora bo tin bo konan, bo tin be los raadsel op. Um, nunca no ta e obvious antwoord. Pasobra um, no ta e safe correcto. No, esei no ta e code. Um, manera mi a bisa trobe, si tin hende ku tòg ta bisa, hey, mi ta bai kiba kabes tòg pa crack e code. Mi ta bai duna trobe oportunidat pa bai hasi esaki, pasobra di mes vaderdag ta den dia diesnuebe. Anto ora ta nifiká ku ainda bo tin otro siman pa bo haña crack e code. I si bo no por crack e code mes, manera mi a bisa, gòk riba kalke safe. Pasobra por ta tòg bo tin e geluk di kies esun ku ta bon. Dus esei mi ta konsehá bosonan ku ta wak mi videonan. Pasobra ora bo ami ta gun bosnan e bedrag, dus pa bai hasi esaki. Pero wanneer bo sa mira e no ta den safe 8. Ok. Mi ta worde yuda boso un tiki mas atrobe. Pasobra mi ta por abri un safe mas pa bosnan ku e no ta den. Ok. Mi ta bai hinka e code di e safe aki pa nos abri esaki. E no ta den safe 1. Dus wanneer mi a bisa bosnan ke mi awor aki a sobra 6 safe mas ku bosnan por bai wak ta kua di nan ta esun. Personan tambe ku ta bisa ey tòg mi ke wak esun korekto bai wak si e video di bia pasá di siman pasá i asina e wak si bo por crack e code. Anto asina e ora ei bo ta mak kans riba e shen florin. Mi ta bisa tur hende masha masha éxito mes. Hasi boso best. Mi ta spera ku e biaha si mas hende lo manda pa mi e kontesta. So mi ta bisa bosnan mi ta gun bosnan e shen florin. Pesnan ku ainda ta wak mi videonan, si ainda bo no a subscribe of aboneer riba mi kanal, please be hasi esaki. Primi riba e notifikasi bell, pone riba all, ya pa asina bo mi pone un video bo no ta perde nada nada. Di mes bo ta yuda mi please masha hopi mes ku esaki. I tambe kòrda dal riba e duim omhoog pa asina motiva mi. Pa mi sigui comparti video cu bo stan. La mi sta mi ta keda comparti mi pensamento mi perspectivanan riba cos pa asina e pone bo stan verwerk bo ta pa cosnan cu no rato so bo sa no ta da pa pasa para keto y verwerk. Esey ta e intencion. Dios yuda mi pa ya mi ta sigui haci esaki. Ora bay poco poco. Cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.